Voice to voice, Papa. 20 Custlers, man. Tiny, Cheddar, MJ. Sure. Papa. Somnyama siphathwa kanzima sibulawa siphila wafumzunsundu madoda ngikwahepi imizulili zizikhalo ngezikhalo ngapha zizijwila abafazi badlwengulwa bumini ntonyama uqolo lwayapi onkosi koze kubenini sisenza makhuboka khawuthi sibonelele tato sezulwini singaba siyazithoba singaboni Once upon a time, saqala istory ngaba kuthanda kwakho Thixo ukuba senze singaboni hawu basisibonisa indlela ke sinqobe lo mtholo ayiwana zophelela phina kwezinqongongo zininzi indlela iyisonyukela sohlala sijonge kuwe thina singaba bahlala bekubonga ngoncedo lwakho lubanzi ngamabhula sidokobhiza siphele sivuka siwa phela amathuba nekamba kuphele siqhwaha sikoneni Nkosi and now asisa chasing kanfonele ezulwini umdala aka-respond man kanfuna ubeke plate ekhaya but yakwenzeka sani ngitheni nika-understand man ubomba ubunzima sani but kumculo there's no way engena ungashine elithemba lami usoze liphele njengethemba esitratweni obumnyama mabuphele kula mpilo lundifake ekoneni in this streets sifuna ukusiprova i-shows sifuna ukusibhena ne-fans sifuna uzompressa and I'll do that all bra sifuna baza sithi we made it bra and we would make it bra even if uba ya hate pointed in Trump you know to a class to M-Sansa I'll be the best for sure Abasaliba Alishiya sesengane Ihlala ndizibeka imibuzo Kwakutheni sibabulalande Kungenxa yami Ukundim kakweli ekhaya Zange ndalubona uthini Yayingathi andamkelekanga kwaphela